Бүөтүр Оҕотоойоп эһэ хараттаах Өлөс Боотур. Былыргы быралыйбыт дьыл былдьаһыктаах мындаатыгары уруккуларыйбыт үһүөх суһуулаах уорҕатыгары эргэтээҕэссибит үһүэтиһиилээх эҥээргэри дьэримниир мичиҥниир угуйар уоттаах сулустаах улаҕата биллибэт улуу халлаан үрүттээх аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аанньа дойду ананан айыллан айгыстан аатыран аҥаарыйан турар эбит. Бу кыыс дьахтары курдук кылыбаарыйбыт унаарыйбыт кэрэттэн кэрэ көстүүлээх төгүрүмтэтэ 40 көстөөх туймаариттэбэ хотун туналыйар туһахтатыгары дьогдьойор саалыгары 30 уорҕалаах улуу уорук күөх торҕо буруота күлүмүрдээн көстөр эбит. Ааттаах киэҥ уорук баараҕай балаҕан баһылыга иэримэ дьиэ иччитэ кими хайаный диэн кэриччи көрөн турудахха орто дойду улуу дуолана күн сирин күлүмэх күүстээҕэ Айыы сирин албан дьоһун ааттааҕа уҥа атаҕын оллооннуу ууран уоту көрөн олорор эбит. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, хайа бэйэлээх ыар санааҕа ылларбыт эбит диэтэргит, 9 үйэ тухары торолуйа байан олорбут, доргуйа баай тойон, 7 үйэ тухары сириэдийэ байан олорбут, ньиргийэ баай хотун, көрөдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миилэтэ, эһэ хараттаах Алес Боотур диэн аҥаардастыы арбанар албан дьоһун ааттаах киһи эбит. Оҕо сааһын бииргэ таарбытан мин дэсиһэн иллээхтик олорбут үс үтүө балыстардаах эбит. Улахан балта аҕыс була суһуохтаах Айталыын Куо ортоку кыыс аһыныгас санаалаах Айыы Уйантай кыра кыыс кыыс чэрэлиин диэн. Убайдара Луу Дьаалы биир бэртээхэй бириэмэҕэ иккэр-икки хараҕынан тула өттүн көрөн-истэн чэргэлдьитэ турда. Өрөөбүт уоһун өһүлэн хоммут уоһун хомунан ырыалаан кылыһытта, тойук тойон доллоһутта. Оҥордостыатырбыт арсан дуолай аймаҕын аҥарыйара тахтара биирдэ дабыга соруматыгыт улуу бухатыр олох соян олорорун улатымсыйан улахаҥҥа урбат былакыт Мэнэдьэтэх киһи кэлэр күннэх буоллахытына атыгынан минньиэм оҕус гынан көлүйүөм кэлэ да сорунумаҥ Сокордом дии-дии этэ тыына турда. Онтон туран үс балыстара үһүөн иннигэр кэлэн ытыы-ытыы ааттаһа турдулар. Ибан Ай-ай-ай-бан Убайдатар убайбыт аҕалатар аҕабыт Атардахсаннах көрдөр да күттүөннэх уордай бэккен улуу дойду Улаҕатыгар уута киирбэт. Кырбыкын кыра қалан кырсыгар кыйда үөттэн өҥө үөхтэрэ аллараттан күөрэйиэхтэрэ Ибан айбан дэстилэри ити кэнниттэн эмиэ үүт турааннык икки ардыларынан уу тэстибэттик истинник эйэлээхтик эн мин дэсиһэн үүт турааннык олус үчүгэйдик олордуларым. Ол курдук ыраас халлааҥҥа этиҥ эппитин курдук соҕотохто соһуччу буолбут түрүбүөннээх түбэлтэ кинилэр бэйэлээхтэр уу чуумпу олохторун дордуйалаах уу курдук дохсуннук долгутта. Түлэй бараан түүн ийэ төгүрүйэ көтөн кэлэн түүлээх суорҕанынан тумнары сабан минньигэс ууларын алыптаах нуһараҥын бэртээхэй биһигэр бигэнэ сыттахтарына кыра кыыстара ынырык түүлү түүһээн түлэгэ диэн баттатан муҥ бөҕөнү көрөн уһутуу-уһутуу уһугунна уонна ытыы-ытыы ырыалаах буола олордо. Ибан айбан тойон убайым Бутуох үлүгэрдээх алдьархай түүлүн түһэммин уолуйан угунум Алдьархайда халлара дойду көстүбэт күүстээхтэрэ күүс өттүнэн күрэтэн эрэллэриттэн уолуйан угуннум Ибан айбан диэтэ. Иччэни истэн баран убайдара обургу утуйа сытыах обургу буолуо дуо, үс балыстарын үһүөннэрин субуллар суохтарыттан эрчимнээх илиитигэр үс төгүл эрийэ тутта да ытаппытынан соҥоппутунан үктэнэр сирдэригэр үктэннэрбэккэ биир да тылы быктарбакка быһа ньимийэн тус хоту диэки хайыһа түһээт бара турда. Чэҥ түгэхтээх улуу муус хайалардаах күннэри-күннэри куугунуу тыллары муус кудулу байҕал улуу дьаалыга тиийэ түс балыстарын үһүөннэрин үс аҥы илгэн кэбиһээт муус кудулу байҕалга төбөтүн оройунан түстэ. Үс түүннээх күнү мэлдьи таастыы тимирдэ. Төрдүс күнүгэр хаарыаннаах убайбыт ууга түһэн өллө диэн балыстара барахсаттары ытаһа олордохторуна убайдара обургу биир да суобас гына түстэ да хол-буу хомуйа харбаатар хааҥы халлаан алын кырыытын диэки буугунуу-буугунуу буута быстарынан быыппасыта турда. Көрбом, көрбом, мен курдук суон дурдалаах халыҥ хаххалаах буолан баран албын көлдьүҥ түҥнэри түлү итэҕэйэн абаһы уола атаҕастата дии-дии ытан соҥон ыҥсалыйа сытыйдыгыт Холобо буолбоккотун тайан тарах иэнниэм кырбан куулугур куулгаахтыам биирдээх талах минньигэһин абылаҥ талах амтанын амсатым сокордом диэтэ. Ити кэнниттэн үс балыстара үһүөн иннигэр кэлэн ытыы-ытыы ааттаһа турдулар. Ибан ай айбан убайдатар убайбыт аҕалатар кирдьик да сыспыт эбиппит бастакы буруйбутун Бырастыгын тойон убайбыт уордайбыккын улуу дойду улаҕатыгар уута киирбиккин киирай халлан киирсигар кыйда Ибан айбан дэстилэри ити кэнниттэн эмиэ үүт турааннык икки ардыларынан уу тэстибэттик истинник эйэлээхтик эн мин дэсиһэн үүт турааннык олус үчүгэйдик олордулары Ол курдук ойон тахсар күннээх ойоҕолоон устарыйдаах оһоллоох олохтоох орто түһүлгэ дойдуга соҕотоҕун сураҕаран ааттаах үчүгэйдик олордохторуна аламай күн ааттааҕар толаман күн туйгунугар дохсун холорук тоҕо ытыллан түстэ да сирилэс силлиэ ситэрэн барада улуу буурҕа улуй оонньоото. Орто дойду оһуордаах мандардаах хотомһа ордумаары гынна дуу диэх курдук охтон кумаланнылар. Алгыстаах, силиктээх хаан үйэ дойду 99 уорҕайдаах тоҥмот муораларын, 88 дьайыҥнаах араат байҕалларын өрө ытыйан таһааран куугуначчы куппуда көһүнэн усталаах күөллэр буолан дэбилистилэри. Тымныы тыал тыалыран кыйыһытта, муус дьолуотуҥ от буолан дьолуһутта, биир да тыынар тыыннаах суоҕун курдук мэндээрис гына түстэ. Ол кэлин кырыытыттан кэриччи көрөн турудахха, халлааҥҥа харбаһар хара туман халыйан иһэр харахтанна, күҥҥэ тиийэр күдэрик буруо көтөн иһэрэ көһүннэ. Эһэ хараттаах элэс боотур киһи эрэ буоллар куйахата күүрдэ этэ саласта. Бу туох үлүгэрэдээх куотар былыт курдук кулан дьай кубулҕатай диэн тонулуппакка тобулу көрөн турда. Аат-ааттаан албан алкиан кэлбит ыар ыалдьыт түһэр хоноһо баараҕай балаҕан өрө дьиһигийэ түһүөр диэри аарыктаах ааннарын тоҥсуйан дыбдыгыратта. Уолуйбут кыргыттар орон анныгар ойдулары дьиэлээх тойон тэһиин тута тахсыбатаҕыттан абааһы уолун ааттааҕа оҕуһун мииммитинэн амаан дьамаан айаҕын аппаҥнатан эһэ часкыйарын бөрө олуйарын ытыр дьыгыныырын курдук ыпсаҕайа да суох буоллары ыллаан ыыра сытыйда. Ардьалы артатайын оҕолор эһэ харата халас боотурутан күөҥҥэр тус бэйэҕэр дорообо буолун. Ким хайа кэлэн дорообонон тосхойдун диэтэргин өһөгөйдөөх үйэҕэ үөскээбит үөс тарадар өһөх хабар үс күлүк түҥнэрэ холорук тимир дьигистэйэ бургу дьиҥнээх дьүһүммүнэн тиийэн тиксэн кэллим. Ньыгы-ньыгы-ньыгыйыкпын ньыккырыдыырым оҕотун таҥара табатын курдук таҥыннара охсон таһаара тардый. Биэрэргин биэрбэккин бэрт түргэнник биллэрэ оҕус, биэрдэргин далыам, биэрбэтэргин да ылыам, диэтэ. Үөлэ сүүтүнэн өҥөйөн олорон ытырдьыгыныырын курдук ыллаан ыҥыра сытыйбытыгар саастарыгар абааһы саҥатын истэлик эдэр эмньик кыргыттары куттанан куттара көтөөрү көҕүрүҥэн хааллылары. Үөс тардар обургу күүтэн чолойон олорон баран содуомнаах соххор соҕотох илиитинэн кыргыттары көрдөөн куохайбытынан барда. Бастакы эргиитигэр бастыҥ орон анныттан аҕыс була суһуохтаах айталыын куопарахсаны аҕыс була саалы солку суһуоҕуттан иэппитинэн туоппутунан үөлэ сүүтүнэн өрө тардан ылла. Иккис эргиитигэр орто кыыс уҥа анныгар уҥа сытарын токур тарбаҕынан таба харабаан сэттэ була сиэрэ солко суһуоҕуттан сыралаппытынан сырахаччыппытынан суһан таһаарда. Эһэ хараттаах Элэс Боотуру эргиллэн кэлэн иэрмэ дьиэтин ис өттүттэн эргиччи көрбүтэ иччитэх эбит. Икки балтын иккиэннэрин илдьэ барыбыт кыра кыыс кыыс сэрэлиин уҥуоран анныгар уҥа сытарын ороон таһаарда. Маҕайаллаҕыҥ муҥ саттар сүдьү баран дьүһүнүн көрбөккө хаалбыт анай туонай абаккам бар эбит диэт миинэр миҥэтин хонууттан хомуйан сыһыыттан сылгылаан күөйэ харбаан ылла. Онтон туран чэлгиэннээх чигдитин килэрийэр киинигэр кэлэрин кэтэһэн тууллан-туоллан турда. Абааһы уола аанньа дойдуну атыйахтаах уу курдук дьалкыһытан, туруу бараан дойдуну тордуйалаах уу курдук долгулдьутан, сиэри уотуну сирдьигинии көтүтэн үс курдуулаах моҕол кустук буолан таҥнары субуллан түһэн иһэр эбит. Биһиги киһибит эһэ хараттаах Өлөс Боотур ити улуу күтүр дьиҥнээх сүдьү бараан дьүһүнүн дьэ үчүгэйдик өйдөөн дьүллээн көрдө. Үгүрүөлүү түстэ, сүүһүн хааны сүүрэлээтэ, муннун хаана буруолаата, быччыҥа быһыыта барыах курдук быыппаһынна, иҥиирин тыаһа айа кирсин курдук лыҥкыныы оонньоото. Өлүү уолун үлүгэрдээҕин өһүөннэх хараҕынан өтөрү-батары өрө көрөн туран өс кэпсии саҥаран-иҥэрэн сатарыта турда. Аллара дойду аттахатамана тимирдьигистэй обургу икки балтыбын бэр түргэнник баргына оҕус Биэрэбэт буоллаххына умса ууран уодьугаҥҥын тутуом искин хайытыам эххинэ диэтэ. Онтон туран үөс сардаробургу биһиги киһибитин дьэ үчүгэйдик өйдөөн-дьүүллээн көрөдө, үгүрүөлүү түстэ, өттүгүн таһынна өрүтэ сынастана үөхсэ турда. Эрдьалы артатайын оҕолор эһэ харата халас буолур тоҥ күөҥҥэр тус бэйэҕэр дорообо буолун Айыы киһитэ аан маҥнайан оҕус эрэ охсуһан да көрүөх өлөрсөн да көрүөх тэйэрэн ойон. Дии-дии сис хайалары сиҥнэрдэ кэстилэри туруук таас хайалары тоҕута тэбистилэри. Омуна дьалыҥа ордуга хоһута суох оруобуна отут түүннээх күн устата охсуһа сатаан баран эрбии биитин курдук тэбистэҥ буоллулары. Көбүөхтэс гына көппөөҥөн хааллылары. Онтон туран үөс сырдыр обургу күүс сылынан саманнык диэн саҥалаах буола сыттаҕа. Аржалы артатайнягылар Хаан эдьиийим хаан сарахайдыын улуу даҕанчаалы утуйбут буолларгын уһугун уммут буолларгын өйдөй ыраах буолларгын чугаһаа чугас буолларгын кэлэ тарыдай өлөр хаалар күммэр өрүһүйэ тарыдай дии-дии аймана сулана сытта. Эппит тыла этиҥ былыт буолан ньирилээтэ, саҥарбыт саҥата сата былыт буолан сатыраата, тус хотуттан хара мыҥаа суор хаахырҕаабытынан хаан-хаан диэбитинэн халыахтыы көтөн күпсүйэн кэрэҥ хара хаан олбохтоох улуу даҕан дьаалы буолахсон дүрбүөннээх дүҥүрүн үс төгүл дүр-дүр дүүгүнэччи охсон баран ырыалаан ыҥсалы толордо. 一里大里能那里个公那里个妹妹呢多么呼，үөстэрдэр сурдьум сардоqa яда кэмҥэ көхсүттэни тэһиннэ көмүс кэстээх санаалаах күнэркэ нулуу кari күтүө тоҕо буолта биллибэт аһаны куруду калачаанарын иини куруду киннэстерин буолуо нойон хуу ол кэриэтин уотур бачыһын баалытыһын айаакыларгын уонтагүлү арду буолуо хэ хуу диэтэ. Онтон туран биһиги киһибит харата халас боотур бар дьаҕыл басың сэргэтигэр олорон сүһүөхтээх бэйэтэ сүһүргэстээн олорон алгыс алҕаан тойук туойан доллоһут олордо. Күн айы олуун көстүбэт бин күөмчүтүттэн көмүскү қарыя ание дойдубуттан аттанар күнүм буолла анее дойдум иччилэрэ быдан үгүс дьылларга быралыйар бырасты буоллун өлөбөтөхпүнэ өспөтөхпүнэ үстөгүрүк сылынан эргиллем урай кал диэтэ. Өр да өтөр да барбытын билбэтэ, биир да өйдөөн көрбүтэ, киһи сүөһү бөҕөтө уоруйбут киэҥ сир кининнигэр туналыйан туйааран көһүннэ. Дьэ кырдьык да үтүө сир эбит. Биһиги киһибит хаамтаран ходьоҥнутан сиэллэрэн сэгэлдьитэн эрэдэҕинэ, сорукка сылдьар сорук боллур уол сородоох кинини көрөөт саманнык диэн саҥалаах буолла, сол курдук диэн солууннаах буолан истэ. Ахулаһытаҥ, ахулаһытаҥ, уруй туску буоллун, улуу кэскил олохтоннун, ахулаһытаҥ, ахулаһытаҥ, күтэ тоҕо барахсан, күндүлэһэн маанылаан, күндү түһүккэрсин, ураҕаһы сиибэ, туйгу быйаҥ урутуна, чайараһа түргэнник, тэрийэһэ хоохсун, чайараһа түргэнник, таһах саха тарыйдыҥ, ахулаһытаҥ, ахулаһытаҥ, дии-дии кыйды хайды истэ. Хотурһаны олохаахан эрдэҕинэ сэт уонун сиппит смээхсин-эмээхсин эрэйдээх кини диэки турулу сирилис көрөн силистэн иҥнэҥ сирэйин быһа түһэн ыйхай бөҕөтүн түһэрэн ыһытыы-хаһытыы ыһа тоҕусуттам. Абатын, убатын, абытайбын, халахайбын, истиэҕэ сохторбын, иһиттим быһыылах, көрүөҕэ сохторбын, көрүдүм быһыылах, күнү таһаарар күөрэгийбит, сыралаҥ сакуобуду килбэннэ хатын туһугар күн айы аймаҕын күлүмэх күстэҕэ көтүтэн иһэр курдук чай абытай халакай хайака дьайака диэтэ. Онтон туран эһэ хараттаах элэс боотур бар дьаҕыл бастыҥ сэргэлэригэр эһэ харатын барбат гына баайан баран тунал маҥан ураһаны арыйа баттаан иһэн кэтэҕириин ороҥҥо көрбүтэ киирэн эрэр күн килбиэнин курдук тахсан эрэр күн сардаҥатын курдук сырдык сыдьаай сэбэрэлээх дьикти түө дьахтар кини диэки чараас чараастык чапчылыйбытынан минньигэс минньигэстик мичилийбитинэн биһиги киһибит көрө түһээт күлүмэх күүһэ көҕүрээтэ сүрэҕэ өрөкүйдэ сүһүөҕэ хамсаата уҥуоҕа халыр босхо тыла эппэт кэлэҕэй өйөйүкү-төйүкү буолан аан аттыгар аччыгый оҕо курдук аппайан турда. Аллараа көрөбүн диэн үөһээ көрөдө ол курдук тугу да гыныан билбэккэ туймааран турудаҕына били түө дьахтар күөгэйэн нусхайан кэлэн уҥа илиититтэн ылан уҥа ороҥҥо илдьэн олордон кэбистэ. Сүрэҕэ сөбүлээн хараҕа хайҕаан өгүрүк-төгүрүк көрөн утуу-субуу кута турда. Элэс ботурутон күөҥҥэр Туус бэйэҕэр дорообо буоллун, кимэ хайа кэлэн кэсилгин кэпсэтин диэтэргин күннэххэ көстүбэтэх былыттахха быкпатах сырдык сыдьаай сэбэрэлээх сыралыҥ сакуа диэн буолабын диэтэ. Онтон туран биһиги киһибит кэнникинэн кэҥээн күлүүстээх сыҥааҕын аһан киһи буолары кэс тылын кэпсээбитинэн барда. Мэнэмиэ кэргэнинэн кэмчи хойго сытар холоннох доҕорунан хобдох киибин эйигин көрөт да сүрэхтиин сөбүлэтим дуалыын долгуйдум энэбэйге эрэйбитин буруйбутун дьолбутун соргубутун холбоон ки буолар кэскил тэриннэхпитинэ төкачча буолуо этэ диэтэ. Кыыс барахсан сүрэҕин баҕатын таба титэн үөрэн мичилийэ түстэ. Итии силим курдук иилистэ түсүһэн уураһан сыллаһан эрэллэрин бэйэлэрэ да билбэккэ хааллылар.